Hola, muy buenas tardes. Soy el estudiante Jorge Boris Piloso Riera de la carrera de licenciatura en enfermería de la Facultad de Ciencias de la Salud. Y hoy hablaremos sobre los tipos de pulso en la exploración al examen físico cardiovascular, respiratorio y sus instantes los ríos. Primero, la inspección. La inspección se hace encefalocaudal, enfocándonos en el área torácico-cardiovascular, así como en el paciente presente problemas cardíacos acompañado de desmayo y disneas. Entre ellas tenemos la asfixia. ¿Qué son las asfixias? Las asfixias hay varias. Esta permite que el enfermero y el médico vean el estado anímico del paciente. En la región pericordial vamos a verificar que el tórax esté estático y dinámico a los cardioarteriales. ¿Qué es la palpación? En la palpación vamos a palpar la región precordial, así como también enfocando cosas básicas, y así también como en el tórax anterior, posterior y lateral. Así también en esta parte vamos a medir la sensibilidad de la región precordial y también y se encuentra la localización de los latidos del corazón. Y ahora tenemos la que es la percusión. La percusión es una técnica, se da en el área cardiovascular. Es una técnica subjetiva, sujeta a errores, pero si se la realiza con la técnica específica puede dar una valoración y un diagnóstico al paciente, o si no tenemos que utilizar la ayuda del médico. Por último tenemos la auscultación. En la auscultación es una técnica importante en la maniobra física, porque con ella vamos a encontrar cómo están las válvulas del corazón y cómo se encuentra el corazón. Muchas gracias. Muy buenos días. ¿Cómo se llama usted? Martín Troya. Mi nombre es Boris Piloso Riera y hoy vamos a tomar los pulsos. En el primer pulso tenemos el femoral, que se encuentra al lado de la 100 con el dedo índice mayor y índice menor. Tenemos el carótido, que se encuentra en el cuello, al lado del músculo esternocleidomastoideo, con el índice mayor y el índice menor. Tenemos el pulso humeral, que también se ha llamado humeral o braquial. Tenemos el siguiente pulso, que es el pedia, que se encuentra generalmente al lado de los dos pies, al lado de los dos dedos. Tenemos el pedia. Tenemos también el tibial posterior. Tenemos el pulso tibial posterior. Tenemos también, tenemos el axilar. También cogemos el índice mayor, el índice menor, tomamos el pulso axilar. También tenemos, por último, tenemos el pulso radial y pulso braquial. Tenemos también otra forma de hacer, el paciente lo vamos a poner de cúbito crono. Vamos así. Entonces, vamos a ver el pulso proclíteo, que se encuentra posterior a la rodilla. Pulso proclíteo. Y listo, eso fue todo por los tipos de pulso. A continuación realizaremos la auscultación cardíaca, los cinco focos de auscultación, con la ayuda del estetoscopio. Tenemos las olivas y la campanita. Vamos a ver, en el primer foco de auscultación tenemos al que es en la aorta. Se encuentra en el segundo espacio intercostal a nivel del borde esternal derecho. Seguimos con el otro. El pulmonar se encuentra en el segundo espacio intercostal. Tenemos el aórtico o mesocardio. Se encuentra en el tercer espacio intercostal. A continuación también tenemos al mitral, o también llamado vértice del corazón. Se encuentra en el quinto espacio intercostal, en el cuarto espacio intercostal a nivel de la línea medioclavicular. Tenemos el tricúspide, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal.
realizaremos la ocultación respiratoria. Pedimos al paciente que se gire por detrás. Listo. Anterior y posterior. Listo. Ahora hablaremos sobre los ríos respiratorios. Entre los ríos respiratorios se producen por las estructuras que se encuentran en el pulmón. Esto sucede cuando respiramos. En el primer ruido encontramos al estridor. El estridor es un ruido similar a la sibilancia. Se cree que ocurre, generalmente se da cuando una persona respira. Se cree que ocurre cuando el aire es obstruido. Cuando el aire es obstruido, generalmente se ve obstruido, generalmente se da en la tráquea o posterior a la garganta. Tenemos los estertores. Los estertores son ruidos chasqueantes, burbujantes y estrepitosos en el pulmón. Se cree que ocurre cuando el aire abre los espacios aéreos cerrados. También tenemos los roncos. Estos ruidos son parecidos a los ronquidos. Se cree que se da cuando hay un flujo de aire en la tráquea y cuando el aire se vuelve áspero. Tenemos también lo que son las sibilancias. Estos son ruidos, son como chillones, se presentan a menudo cuando una persona exhala. Muchas gracias, esto ha sido todo por hoy, esperando que les haya gustado el video.